Venez, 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 venez! Marion, 27 ans, et Gaël, 25 ans, sont à la tête d'un troupeau de 400 brebis et 350 agneaux qu'ils élèvent pour la viande. Installés depuis janvier à Langonette, ils ont fait appel à FEV, une entreprise de l'économie sociale et solidaire, pour trouver des terres dont ils sont pour l'instant locataires. Les champs, on est passé donc par la foncière FEV qui finance 95% des champs, donc environ 105 hectares. Donc en fait, ils ont créé une SCI et nous on est à l'intérieur et le but c'est de racheter les parts au fur et à mesure pour pouvoir racheter la totalité des hectares. Un investissement foncier de 400 000 € que le jeune couple n'aurait pas pu assumer après avoir emprunté une somme équivalente à la banque pour acheter les bâtiments et les animaux. En contrepartie, les éleveurs se sont engagés dans une démarche bio. On a quelques années pour le faire, on attendait nous d'avoir notre cheptel en entier. Et après on veut un système basé sur le pâturage, donc très herbagé. Donc sur nos 115-120 hectares qu'on va avoir, on aura au moins 100 hectares en herbe. Un modèle agricole durable qui séduit de plus en plus d'investisseurs. Depuis 2020, FEV a financé une quarantaine d'exploitations comme celle de Langonette. 38 millions d'euros d'épargne citoyenne collectée notamment dans le Grand Ouest. Il y a 3 intérêts. Le premier, c'est d'investir dans un projet qui a du sens d'un point de vue social et environnemental, puisque l'idée, c'est d'aider des agriculteurs à s'installer sur des pratiques en agroécologie. La deuxième, c'est de le faire en prenant des risques qui sont relativement limités, parce qu'on investit dans un actif tangible, concret, qui est de la terre agricole. Et le troisième, c'est qu'en investissant, on bénéficie d'une réduction d'impôt à hauteur de 25% des sommes qui sont investies. Un investissement gagnant pour l'agriculture. Sans transmission, la moitié des exploitations risquent de disparaître dans les 10 ans à venir, faute de repreneurs.